Merhaba çocuklar. Bu videomuzda sizlerle birlikte Pino'yu kullanarak günlük hayatta sıklıkla görmüş olduğumuz bariyer sistemlerinin projesini yapacağız. Projemizi kullanırken de bir adet Pino kontrol kartı, ultrasonik mesafe sensörü, servo motor, bir tane servo dönüştürücüsü, servo motorumuzun ucuna takacağımız pervanesi, daha sonra bilgisayardan bağımsız bir şekilde çalıştırmak için 9 voltluk pilimiz ve pil şapkamız ve sensör bağlantı kablolarımız var. Bir de Pino kontrol kartımızla bilgisayarı bağlamak için USB kablomuz. Şimdi hemen pil şapkamızı ve pilimizi kenara ayıralım. Sensörlerimizi ve modülümüzü nasıl kullanıyorduk onu hatırlayalım. Ultrasonik mesafe sensörümüzü kullanırken bakmamız gereken yer etiketiydi. Etiketine bakıyorum. Mor ve yeşil bir etiket bulunuyor. Bu şu anlama geliyor. Pino kontrol kartı üzerindeki mor yeşil etiketli alanlara sensörümü takabilirim. Yani 5 ve 6 numaralı kapılarım benim sensörüm için uygundur. Hemen geliyorum. Bağlantı kablomu önce sensörüme taktım. Sonra ben 5 numaralı kapıyı seçiyorum ve mesafe sensörümü bağlıyorum. Sonrasında ise servo motorumuzu nasıl kullandığımızı hatırlayalım. Servo motorumuzun şöyle 3 tane kablosu bulunmaktaydı. Renklerimizin önemi vardı. Dönüştürücüye takarken şuna dikkat etmemiz gerekiyor. Kahverengi kabloyu GND'ye, kırmızı kabloyu 5 volta, turuncu kabloyu da D0'a denk getirmemiz gerekiyordu. Hemen şöyle tutuyorum. Kahverengi GND, kırmızı 5 volt, turuncu da D0'a geldi. Harika. Şimdi dönüştürücümüzü yani servo motorumuzu Pino kontrol kartımıza bağlarken bakıyorum. Üzerinde hangi renk etiket var? Mor. O zaman mor kapıları takabilirim. Bağlantı kablomu aldım. Ve mor kapılardan birine takıyorum. Ben 1 numaralı kapıyı seçiyorum. Şurada silikon kalmış, onu da alayım. Servo motorumun pervanesini ise sonrasında sabitleyeceğim. Evet. Artık Pino kontrol kartımızı bilgisayara bağlayabiliriz. Bunun için USB kablosunu alıyorum. Bir ucunu bilgisayara ve diğer ucunu da Pino kontrol kartına takacağız. Şöyle hemen bilgisayara takıyorum. Evet. Bağlantımızı kurduğumuza göre artık bilgisayardan Emblock programını açabiliriz. Emblock programını açtıktan sonra Pino kontrol kartımızı kodlayabilmemiz için Pino eklenti paketini indirmemiz gerekiyor. Uzantılara giriyorum. Uzantıları yönet diyorum. Arama bölümüne Pino yazıyorum. Ve çıkan Pino isimli eklenti paketini indir diyorum. İndirme işlemim bittikten sonra çarpıya basarak kapatıyorum. Uzantılara bakıyorum. Pino seçili mi? Evet. Arduino da seçili ama Arduino ile işlem yapmayacağımız için Arduino'yu kaldırıyorum. Kartlara bakıyorum. Arduino Nano seçili mi? Evet. Bağlan diyorum. Seri port COM6. COM6 bende çıktı. Sizlerde COM3, COM5 gibi farklı ya da birden fazla değer çıkabilir. Bu şu anlama geliyor. Pino kontrol kartınızın bağlı olduğu seri portun ismi. Bağlan diyorum ve aygıt yazılım güncellemesi yapıyorum. Aygıt yazılım güncellemesi Emblock yazılımı ile Pino kontrol kartımızın haberleşmesini sağlıyor. Bununla birlikte daha öncesinden bir kod yazdıysak eğer kartımızın içerisine bunu silmemizi sağlıyor. Ya da bir proje yaptınız, çalışmıyorsa hemen aygıt yazılım güncellemesi yapmanızı tavsiye ediyoruz. Şu an yapıyor, devam ediyor. Evet, yükleme bittiğine göre kapatabilirim. Artık kontrol kartımız, Pino kontrol kartımız kodlanmaya hazır. Hemen sensörümüzden değer okuyalım, servo motorumuzu çalıştıralım. Sonra tasarımımızın üzerinde bir deneme yapıp algoritmamızı oluşturalım. Robotlar diyorum. Mesafe sensörümden değer okumak için geliyorum. Mesafe sensörünün kod bloğunu alıyorum. Kaç numaralı kapıya bağlamıştım? 5. O zaman buradan 5'i seçili hale getiriyorum. Siz 6'yı seçtiyseniz 6'yı seçin buradan. Geliyorum. Ekrandaki karakterime söyletmek istediğim için görünümden merhaba diye aldım. Ve bana sürekli mesafeyi söylemesini istediğim için kontrolden sürekli tekrarlı kodu ile birleştirdim. Bir olaya bağlamak istiyorum. Yeşil bayrağı aldım. Yeşil bayrağı tıkladım. Bana şu an evet şöyle değerler veriyor. Uzaklaştırıyorum, yakınlaştırıyorum. Yakınlaştıkça küçülen, elimi uzaklaştırdıkça da büyüyen değerlerle karşılaştım. Gayet güzel mesafe sensörüm çalışıyor. Durdurdum. Şimdi bir de servo motorumuzu deneyelim. Servo motorumuzun kod bloğunu robotlara geliyorum. Buradan şurada servo motor çalıştır diye bir kod bloğu var. Kaç numaralı kapıya bağlamıştık? 1 numaralı kapıya. Açısı 0'dan 180'e kadar açılar yapabiliyordu. Ben 90'a gelmesini istiyorum.
Olaylardan boşluk ile bunu kontrol etmek istiyorum. Boşluğa bastım. Şu an 90'da. Hemen takıyorum. Geldim. 180 yapacağım. Bir değişimi görelim. Gördüğünüz gibi evet, gayet güzel. Tekrar 0 yapıyorum. Çok pardon. Bir de 0'da deneyelim. Tamam. Şimdi tasarımımız üzerinde nasıl takmamız gerekiyorsa bir onu ayarlayalım ve açımızı ayarlamış olalım. Şöyle ben sizler için şöyle bir tasarım yaptım. Tasarımımda bir bölüme mesafe sensörüne, diğer tarafa da servo motorumu takacağım. Ben servo motorumu şuraya takmak istiyorum. Takarken de ucuna bir tane dil çubuğu sabitleyeceğim. Ama açımın böyle değil de şöyle bir 90 yapayım. Evet. Şu şekilde olmasını istiyorum. Şöyle. Ve takarken dil çubuğumu da şu şekilde ayarlayacağım. Birisi geldiğinde, bir araç geldiğinde de servo motorumun açılmasını isteyeceğim. O zaman kaç yazmamız gerekiyor? Hep beraber bir bakalım. Eğer 180 yazarsak boşluk tuşuna bastığımız zaman aşağıya doğru oldu. O zaman 0 yazmamız gerekiyor. Bir boşluk tuşuna basalım. Şöyle. 0 ile 90 arasında bir değişiklik yapacağız. Bir de 90'a getiriyorum. Hemen oradan da aşağı tuşuyla kontrol edelim. Bir görelim istiyorum. Şu şekilde koyduğumu varsayıyorum. Boşluğa bastım. Kapım açıldı. Bastım. Kapandı. Evet. Şu şekilde tutacak olursam ben boşluğa bastığım zaman açılacak. Boşluktan değil, aşağı tuşuna bastığım zaman da kapanmış olacak. Tekrar gösteriyorum. Boşluğa bastım, açıldı. Aşağı tuşuna bastım, kapandı. Harika. Artık bunu dil çubuğum ile birleştirebilirim. Karışıklık olmaması adına şöyle dikkatli bir şekilde yapıştırıyorum. İsterseniz servo motorunuzu hemen sabitleyebilirsiniz. Ben tekrar bir denemek istiyorum. Boşluğa bastım, açıldı. Aşağı tuşa bastım, kapandı. Harika. Ben şu an bunu tuşa bağladım ama biz ne yapacaktık projemizde? Mesafe sensörümüz olacaktı. Araç geldiği zaman direkt kendisi açılacaktı. Peki mesafe sensörümüze nasıl bir değer vermemiz gerekiyor? Yani o aralığı nasıl ayarlayacağız? Şöyle tutalım. Yeşil bayrağı bir basayım. Benim değerlerim okunsun. Şu şekildeyken zaten benim kapımın, yani bariyerimin kapalı olması gerekiyor. Ama birisi yaklaştığında, bir araç geldiği zaman, yani ondan küçük olduğu zaman artık benim bariyerim açılabilir. O zaman bizim kullanacağımız algoritmadaki rakamlar aşağı yukarı belli oldu. Biz şunu söyleyeceğiz. Eğer 10 santim varken, yani bir engel yaklaşıyorsa bizim mesafe sensörümüzün değeri 10 santimden küçük ise benim bariyerim açılsın. 10 santimden büyük ise benim bariyerim kapalı kalsın. Harika. Hemen kodlarımızı durduruyoruz. Algoritmamızı oluşturduğumuza göre sırayla yazalım. Şöyle şunu bir atabilirim. 0 benim için açık haliydi. 90 benim için kapalı haliydi. Bir kontrol edelim tekrardan. Aynen öyle. 90 benim için kapalı hali. Şöyle aldım. Şimdi algoritmamızı oluşturalım. Benim bir koşullu ifadeye ihtiyacım var. Eğer mesafeden gelen değer ondan küçükse diye. O zaman geliyorum kontrole. Eğer komutunu alıyorum. İşlemlere girdim. Küçük olma durumunu, yani önce açık olma durumunu kontrol edeceğim. Hemen geliyorum robotlara. Buradan mesafe sensörümüzün kod bloğunu alıyorum. Şu an göremedim. 5 numaralı kapıya bağlı olduğu için burayı değiştirmiyorum. 10'dan küçük ise, siz isterseniz 15'ten küçükse veya daha küçük de yapabilirsiniz. Ben 10 yapıyorum. 10'dan küçük ise ben kapımın, bariyerimin açılmasını istiyorum. 0 yaptım. Eğer 10'dan büyük ise de eğer aldım tekrardan. İşlemlere gittim. Bu sefer büyük olma durumunu kontrol edeceğim. Geliyorum robotlara. Mesafe sensörümün değeri 5. Kapım 5 olduğu için değişmedim. 10'dan büyük ise de benim servomun kapalı olduğu hal, yani 90 derecedeki hali gelsin. Peki ben bunu bir kere mi yapacağım çocuklar? Hayır. Ben bu işlemi sürekli yapmak istediğim için kontrolden sürekli tekrarla kod bloğunu alıyorum. Eğer'in içerisine, sürekli tekrarların içerisine eğer kodunu yerleştiriyorum.
Ve bunu da bir bayrağa bağlamam gerekiyor. Yani bir olaya bağlamam gerekiyor. İsterseniz bir yeşil bayrak veya klavye üzerinden bir tuş. Hemen yeşil bayrağı bağlıyorum ben. Şu an çalıştırdım. Şu an engel olarak tabii ki kabloyu görüyor. Şöyle yapalım. Araba geldi, açıldı, gitti, kapandı. Araba geldi, açıldı, gitti, kapandı. İsterseniz belli bir süre açık kalmasını istiyorsanız da servo motorunuzun ne kadar süre sıfırda kalacağını ayarlayabilirsiniz. Mesela kontrole geldim. 1 saniye bekle kodunu 5 saniye olarak değiştirdim ve artık birisi geldiği zaman, bir araç geldiği zaman 5 saniye servo motorum açık kalacak, araba geçecek ve sonra kapanacak. Harika. Şimdi bir daha bir çalıştırıyorum. Şu an kapalı. Araba geldi, açıldı, çektim elimi. 5 saniye sonra kendisi kapanacak. Harika. Artık kodum doğru bir şekilde çalıştığına göre direkt içerisine kodlarımı yükleyebilirim. Sürekli tekrarlı ile yeşil bayrağı ayırıyorum. Robotlar bölümüne geliyorum. Pino programını alıyorum. Sağ tıklıyorum. Arduino'ya yükle diyorum. Arduino'ya yükle diyorum tekrardan ve artık yazdığımız kodlar Pino kontrol kartımızın içerisine yükleniyor. Yükleme işlemi bittikten sonra pilimiz ve pil şapkamızla bir deneme yapacağız. Harika, yüklememiz bitti. USB kablomu çıkartıyorum. Şöyle. Pilimi takıyorum. On-off'tan zaten onda bırakmışım. Şu an 5 saniye açık kalacak. Engel geldi. Şu an kabloyu görüyor. Şöyle. Harika. On-off'tan off'a getiriyorum. Şimdi yapmış olduğum tasarım ile devremi birleştiriyorum. Şöyle alayım. Şu aşağıda koyacağım zaten. Önce bir mesafe sensörümüzü sabitleyelim. Kablosunu çıkartayım daha rahat olsun. Zaten 5'e bağlamıştım. Çok da oynatmamakta fayda var tabii ki. Evet, şu an tasarımımı yerleştirdim. Ben kutunun içerisine koyacağım ama önce bir çalıştırmak istiyorum. Şu şekilde. Şimdi bir tane minik bir arabam var. Arabam geldi. İçeri girdi. Şöyle ve birazdan kapandı. Harika, tekrar deniyorum. Geldi. İçeri girme süresi ve kapanacak. Evet, bu videoda sizlerle birlikte mesafe sensörü ve servo motorumuzu kullandık. Sizler de elinizdeki Pino kontrol kartınızı, ultrasonik mesafe sensörünüzü ve servo motorunuzu alarak bir bariyer projesi yapabilirsiniz. Videolarınızı bizimle paylaşmayı unutmayın. İyi çalışmalar diliyorum.